Gukorwo na maai matheru ma kuhuthira miciini ya Aikari a Narok ya irathiro gikoretwo kirio kiroto, aikari makiuga maturite mathiete thabari ndaya neri na ugwati wa gutharikirwo ni nyamu cia githaka magithie gwetha maai. Tulikuwa tunaenda mbali sana, juu tulikuwa tunaenda mahali inaitwa Penye, na maji na mahali yenye tulikuwa tunaenda kuna kwanza mawe, punda yezi tembea. Ni kama kilomita 50. Tulikuwa tunakutana na wanyama. Sasa maisha yetu ilikuwa katika hatarini sana. No riu thabari ici ciaya gukinya muthia thutha wa aikari kwenjerwo maai na ndobori ituura-ini ria Kordai maria maratambio thiranga-ini ici, haria aikari marokaga gutaha maai mateguthie ng'endo ndaya, kuona gitahiro giki gitiraihiriirie micii yao. Siku hizi hata ukikuja maji jioni unapeleka maji na hakuna kitu yenye unaogopa. Maji tunatumia kufua, tunatumia kunywa, tunatumia na pia mfuko yetu wanapata maji. Nilikuwa tu ninabeba 4. Juu punda moja inabeba 2, nyingine inabeba 2. Na siku hizi ninaika ingine punda moja, mtungi 4 na mwingine anabeba mtungi 3. Maai maya marikia kwenjwo matheragio na njira huthu matanamba kurekererio kuri muingi na mahiu, na mutambo uyu wa kuhuthira hinya wa riua niguo uhuthikaga. We cannot allow them to use water that has been contaminated. Every animal has been there. So we have these units that we attach to every water pan that we do and small dam, which is able to purify the water for domestic use. Marikia gutherio makarekererio kuri aikari kugerera muberethi uyu haria aikari matahagira namo mahiu magathondekerwo handu ha kunywira. These are some of the basic interventions that are very important to address water scarcity, and we spread them so that the distances people have been walking in this region, people walk even 10-20 kilometers to look for water. Kung'ethanira na thina wa maai matura-ini mangi, ruhonge ruru rugite ni rwenjete ndobori 100 icigo-ini ingi iria irahe bamiri 200 maai, ikinya riria rinyihiirie aikari mahuthiro ma mbeca, kuona maraguraga mutungi umwe ciringi 30. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.